Tuzing kan zate i ruah ding kaa thimmi hi kan tlangtar a simi Kolos dal thum caang 12 nak kha a si lai. Kolos dal thum caang 12. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i ei awk a si. Kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pepiak seh. Ni thaizing ah hi kan i pumhnak ah thawngṭha chim kho dingin lam a ka hruaitu Pathian a min ka thangṭhat. Cun caan a ka thiahtu ka rianṭuanṭi hawi an cung zongah ka lawm tuk ti kha vun chim tak ka duh. I tuzing kan i ruah hnga dingmi kan tlangtar hi kan tlangtar cia a simi Khrihfa thil thuam tling ti hi a si ve lai i thawhlawm pini ah khan voikhat sermon ka rak ngei. Cun Mother's Day ah khan voikhat kha si kaw i special Sunday deuh a si caah hi kan tlangtar hi atu hi a voikhatnak ka chim a si ve caah hin i a voikhatnak ah hin hun i tim ve ko lang tiah ka ti. I Khrihfa thil thuam tling ti hi kum cheu leng kan hun chim cang tikah hin i kan ca hin khi khuaruahhar tuk zong a si ti lo kho men. Kawlhaw cun a ṭhu san ti lomi khi kan hun chim te ṭheo ko men lai. I sihmanhsehlaw a ruah cia tu kha hun kan thiam ko u law. I sihmanhsehlaw kan nunnak ah a herhmi tete hihi ruah awk a herh ko rua tiah ka ruahmi te kha cute cu ka hun i tim ve. I thil thuam kan timi hi minung kan nunnak ah hin a rak biapi ngaingai. I thil thuam kan i hruknak ahhin minung hi kan i tah ṭheo tawn i kan hawipa pakhat in nih cun vei a voikhatnak i hmuhnak hi a biapi tuk i mah cun thil thuam hi a biapi tuk tiah a kan ti i mah cun the first impression is very important tiah Korea kan hawipa nih hin hei kan ti ṭheo tawn. Khi a voikhatnak an kan hmuh i an kan ruah ning hi mihin ning deuh hin hawi hnu zong hin i ruah beh len khi kan hmang ṭheo tawn i mah lio caan i tatiap tuap pi hna kan rak um si ah khan cun ah anih cu tatiap tuap pin um peng ko hei thlong khan vai i tah beh te khi kan hmang ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw dawh deuh te le panh deuh te le zoh co deuh te kan um si sia khan cun khataning deuh khan hawi hnu zong kan i ruat i hawi hnu ah zeiti kan va si zong ah khin kha pawl kha kan lung ah khin kan chia tuk sai ti hna lo i. Cacun chim duhmi cu thil thuam timi hi vawlei lei hrim zong hin a rak biapi ngaingai. I a bu i umnak zong ah hin thil thuam hi a biapi. Pumpak i kan umnak zong ah hin kan thil thuam kan hruk aih hi a rak biapi ngaingai ti kha kan zate nih kan theih ciami a si. Tahchunhnak ah ralkap an si ahcun an ralkap uniform he hmunkhat te ah an um lio si nak khan cun zoh an daw ngaingai. Palik an si zongah anmah le palik uniform te an um si cu an i dawh ngaingai. Kanmah biaknak lei khel cun kan khuaya pawl zong hi khuaya uniform te he an vun um bak ahhin cun an i dawh tuk i zoh an co dih. An i dawh dih ko. I cu bantukin pumpak kan i hruk eihmi zong hi a rak biapi ngaingai. Cacun thil thuam nih hin mi hi a rak kan dawhter ngai i cacun Kawl phungthluk zong ah khin a ummi cu lu hma a uat, ṭawng hma a kuat timi khi um. I minung ahcun thil thuam hi a si ko. Thil thuam hi kan rak zoh deuh ko. Cu bantukin ṭawng, Chin ṭawng pawl kan i kenmi nak cun a kuat zeitin ten dah an tuah timi khi zoh deuh a si. Khakha aa dawh deuh ahcun ah mah ṭawng te hi aa dawh ti khi si ko. Minung zong hi kan thil thuam kan i hrukmi te a hun i dawh deuh cun ah anih hi a style ti deuh khan khin kan i tah ṭheo tawn hna i cucu minung lei khel kan i tah hna ning cang kha a si. Hi cun dawh hi kan duh cio i pa pawl zong hi zeitluk khualin lakah hehchet a vei khualin kha kan in tuar ve i sut he necktie he ti khan kan chuak ve ko. Kan farle pawl nu pawl zong zeitluk hi khua a kih zong ah khan thilpuan pan tete he dongmit he i siama khin me san na nih cun vei mu lai thil hruk khoi nai hi zeitluk in dah har ti nan kan nan kan hngalh piak lo dakaw tiah Facebook i a hun chimmi na kha a lar ngai ngai kha. Lai thil hruk hna a rak fawi bak rua lo. Dongh min det hna rak fawi bak rua lo. I cucu minung lei khel kan rak sinak kha a si i cu a ruang cu dawh hi ho paoh nih hin duh cio kha si i zoh daw tein um kho hna sih ti hi kanmah zong nih kan duh i a kan dawtu hna zong nih khan an kan duh piakmi kha a si. I sihmanhsehlaw Baibal nih hin dawhnak a timi hi zei pawl khi dah a si ti kha kan zoh a hau. Peter kuat khat dal thum caang thum le caang nga nak ah hin a timi cu dawhnak kong ah hin pa kong hi um tuk sasai lo i nu kong deuh hi Paul nih hun kan cawnpiakmi an kan hmuh i nu kong tu kha kan hun chim deuh lai tikah kan nu le pawl kan far le pawl nih khan a ruah zia nan hun kan thiam lai. I an i dawhnak cu an samphiarnak te hna an an ṭhi an hlawn te hna le an thil thuam ah khan a si lo ee a ti. An chungmaru cui dawhnak i a chungmaru tak cu a tar kho lomi nemnak te hna daihnak thinlung te hna tu kha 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 i dawhnak taktak cu a si ee a ti. Cun a tanglei khan a hun ti ṭhan rihmi cu nutung pawl i an i dawhnak cu an vale nawl an ngaihnak kha an i dawhnak a si ee a ti. Atu ahcun kan nupi le va le nawl ngaimi nakin va le nupi le nawl a ngaimi kan tam deuh cang rua ka ti tu hi. Ziah ti cun innchungkhar a buai lo an ti. Va le nih nupi le nawl ngaih ahcun chungkhar a buai lo. Ṭha bik ko an ti. Tlangval pawl nih rak thei ve lo mu. I Timote kuat khat dal hnih caang kuan caang hranak ah hin a ti ṭhan rihmi cu a zatawk in i thuam hna seh nu pawl hi ti. An samtom te hna, cun sui hlawn te hna, lungvar hlawn te hna, hnipuan mansung te hna tu kha kha khan i ṭamh tuk hna hlah sehlaw tiah a ti ai hoi. I an i ṭamhnak hnga ding tu cu ziaza ṭha tu khan i thuam deuh hna seh tiah Bible ca nih hun kan timi kha ka kan ka hun rel duhmi kha si. I ca cun a tlangpi kan chim si ahcun Pathian a ṭihzahmi ziaza tu kha kan i thuamhnak kan thil thuam a si ding a si zia kha hika hin kan hmuhmi a si. Hi cun Khrihfa kan sinak ah aa tlak bikmi kan thil thuam Pathian mit ah aa rem bikmi kan thil thuam dawh bikmi cu ziaza ṭha le Khrih a lomi ziaza kha a si ko ee ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Hi cun kan chim khawhmi cu Khrihfa mi hna i kan thil thuam cu Jesuh a si tiah kan chim khawh. Cu Jesuh cu khuazei ka khin dah aa thawk kan ti si cun lenglei in a si lo, chunglei in aa thawkmi si. Cacun Khrihfa mi hna kan thilthuam cu chunglei in a rami nuncan ziaza tu khi khi kan i kan thilthuam a si. Cacun Khrih Jesuh Khrih chungah a ummi kan thilthuam pawl cu zeidah si kan ti si ahcun atu nai kan relmi Kolos dal thum caang 12 nak Khrih a sinak a simi hna pawl mi zawn ruahnak cun zaangfahnak toidornak cun nemnak le lungsaunak te hna pawl hi Khrih a kengmi kan thilthuam pawl cu an si ti kha kan tlangtar zong kan i tar hnawhchanmi Kolos dal thum caang 12 nak ta kha a si. I a tanglei te ah dal caang 14 nak ah hin kan hmuhmi cu kha vialte lak ah khan dawtnak zong chap chih u law tiah a kan timi kha kan hmuh. I cun kan thilthuam hi minung Mithmuh hin cun zei thil naa hruk, nihin cu Lai thil naa hruk hi ta, nihin cu Mirang thil pe naa hruk hi ti kha i check khawh kan si. Sihmanhsehlaw hi thil pawl hi cu minung le minung nih i check awk kan ṭha ti lo. A kan check khotu belte cu a rak um ve. Cucu ho dah si kan ti si ahcun Pathian a rak si. Pathian a rak si i minung nih cun kan i check tik zong ah hin kan i hngal kho ti lo. Zeicah kan cu atu kan vawlei pi ah hin a sit le a ṭuh, a deu le a tak hi a tam tuk cang. A tak le a deu hi thleidan awk hi a har tuk cang. Nihin ni ah thil pakhat a hung chuah tikah Tuluk nih a deu an hun chuah ve ṭhan cang. Cu a deu le a tak cu kan zoh ṭi tikah cun kan hngal kho ti lo. Atu cu AI chan a hung cang hoi i an video thlahmi pawl hoi hna hi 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 video thlakmi taktak maw si maw AI i tuah chomi na si ti hna hi kan nih upa deuh ca cun kan thleidang kho ti lo. Kan fale mino lawng hin thleidan khawh kan si cang. Cacun thleidan hi a har ngai i minung le minung nih kan i check si ahcun anih hi mi zawn ruat ngai hi ta tiah kan vai i timi hna zong khi mi zawn rak ruah theng ṭung loin thlennak te rak tam ngai. Mi cungah zaangfahnak a ngei ngai hi ta ti kan rak ruahmi hna khi mi an zaangfah hna si loin anmah ca ṭhatnak lam an rak i kawl te hna tu khi a rak si kho. Aa toidor ngai rua hi ta tiah kan rak ruahmi hna khi nemmam i titer te hna kha rak si ṭheo tawn. Eh, a nem ngai te ta ani cu a biachim nem tuk kan rak ti hna na tein an thinlung put hi ṭih a rak nung tuk eh ti te hna zong hi kan theih lengmang ṭheo tawn. Kha bantuk zong kha a rak tam ngai. Isa cun kha vialte kha minung nih cun kan vai i zumh lengmang ko, kan vai i zumh lengmang ko, i zumh lengmang ko usih. Thil ṭha cun i zumh pah zong kha ṭha ko. Thil ṭhalo i va zumh belte tu kha cu rawhral dihnak si. Sihmanhsehlaw ho cio paoh zong nihin ni ah Khrihfa thil thuam tling kan timi kan thil thuam kan chunglei nun nih a hung chuakmi hna pawl hi hihi nikhat khat cu Pathian nih a kan check ve te lai. Pathian nih bia a kan ceih ve te lai ti kha nihin chun ah biapi tein hun i ruah ceih hna usih tiah hun i timhtuahmi cu a si. Hi cun Pathian nih hin kan tuahsernak kip ah bia a kan ceih lai ti hi kan hngalh cia a hau. Kan theih cia a hau. Kan Khrihfa nunnak zong hi Pathian nih a kan check ṭhan lai ti hi kan hngalh kha a hau i hi cun a hlei hin kan thih hnu ah hin biaceihnak kan ing cio lai. Hebru dal kua cang 20 le cang sarih ah minung cu kan thih tikah kan thih le cangka in Pathian sinah kan va phan lai i cu ahcun biaceih kan rak si cio lai ti kha kan hmuh a si. Hi ka hin biaceihnak hi phun hnih in a um i phun khatnak cu zumtu a si cangmi hna biaceihnak si. Sihmanhsehlaw zumtu a si cangmi hna biaceihnak tu cu sual phawt ruah ah a si lai lo. Kannih zumtu mi hna kan biaceihnak cu kan tuahsernak cungah laksawng pek tlak a um maw um lo, chimhhrin tlak a um maw um lo ti ruah ah Jesuh hmai ah a dir ding kan si te lai. Cucu zumtu mi hna kan biaceihnak a si. Sihmanhsehlaw zum lotu hna an biaceihnak tu cu annih cu biaceih bawi ṭhutdan hmai ah khan an chuak ve lai i an tuahsermi cungah khan biaceihnak an si lai. Sihmanhsehlaw annih cu kha cungah khan biapi a ceih hna hnga dingmi cu nunnak cauk chungah an min ṭial a si maw si lo ti kha nunnak cauk chung kha hun kau a si lai i kha khan annih cu an min ṭial a si ti lai lo. Zeicah kan ti si ahcun Fapa Jesuh Khrih an zumh lo, an cohlan lo caah khan an min kha aa tel ti lai lo i annih cu zungzal sual phawtnak hell mei ah an tla lai ee ti kha Biathlam dal kulnak caang 11 in caang 15 nak ah khan kan hmuh khawhmi kha a si. Hi cun biaceihnak kan timi hi zei bantuk cung in dah biaceih kan si lai ti si ahcun pakhatnak tu kha cu kan theih cia cang bantukin Jesuh Khrih kan zum a zum lo timi cungah khan biaceihnak a si lai i cucu zumtu he zum lotu he kan si lai i sihmanhsehlaw kannih zumtu tu kha cu Jesuh Khrih kan cohlan cang caah khan sual phawt kan si lai lo. Zungzal nunnak vanram Pathian umnak ah khan kannih cu a kai dih ding tu kha kan si. Sihmanhsehlaw kan Khrihfa nunnak tu ah hin daithlang ngai i kan nun sual belte tu ah khan cun Pathian chimhhrinnak maw zei maw ti kha kan hun zoh ṭhan lai i kha tu kha kan nunnak chungah khan hung phan ve ding kha si lai. I a pahnihnak cu zei cung dah bia, bia kan ceih rih lai kan ti si ahcun Mathai dal 20 le dal dal 12 caang 30 le caang ruk in 30 le caang sarih ah kan hmuhmi cu kan biachimmi pawl hi Pathian nih a check ṭhan dih te lai. Kan biachimmi pawl a check ṭhan lai. Cu tikah cun mi zawn ruahnak bia aa tel taktak maw? A deu hoi na si maw? Mi zaangfahnak bia aa tel maw? Toidornak bia chim maw ti bantuk pawl kha a si lai i hi ka an Mathai thawngṭha dal 12 cang 30 le cang ruk in 30 le cang sarih cu zeidah si kan ti cun nan ka in a chuakmi bia ruah setsai loin nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khati khan ka rak chim tiah biaceih ni ahcun na ti a hau te lai. Zeicahtiah nanmah bia lila in nan luatnak a si lai i nanmah bia lila in sual phawt nan si lai e tiah Jesuh nih a chimmi kha kan hmuh a si. Cacun kan biachim hi rak i ralrin bak a rak herh taktak ti kha hika in kan hmuh i A pathumnak ah cun kan tuahsernak vialte hna zong hi a check dih lai. Phungchimtu dal 12 caang 14nak ah phungchimtu dal 12 caang 14nak ah kan hmuhmi cu Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli tein kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi si hna seh, bia a ceih dih hna lai tiah a timi kha kan hmuh i cacun kan tuahsermi vialte zong hi Pathian nih cun a kan check dih te lai i a hmaika kan hung chuah te tikah cun cun palinak cu kan ruahmi le kan ziaza pawl kan thinlung put kan ruahmi le kan thinlung put zong hi a check dih te lai. Rom dal hnih cang 16 le Korin kuat khat dal li cang nga nak ah hin kan hmuh i kan thinlung put zong hi a lang dih te lai. Bawipa hmaika ahcun kan ruahnak vialte kan i tinhmi vialte zong kha a lang dih te lai i kan rak chimmi pawl vialte zong kha kan hun i hmuh dih ṭhan te lai i kan tuahsermi vialte zong kha a hung lang dih te lai i cu tikah cun hmaihngal ngai in maw Bawipa hmaika ah kan dir lai asilole Pathian hmaikhap loin dah kan dir te lai ti kha nihin ni kan nunnak nih hin cucu lai a rel te lai ti kha kan hmuh khawhmi kha si. I Pathian hmaika cun zeihmanh kan thup kho te lai lo. Cun Pathian nih cun ding le fel tein bia a kan ceih fawn lai. Zei ruangah kan ti si ahcun Pathian cu zeizong vialte a hngal dihtu a si. Omniscience God a si. Zeizong vialte a hngal dihtu a si. A thli thup i kan tuahmi vialte zong kha zeizong te a hngal dihtu a si ti kha kan Bible caah kan hmuhmi a si. Hi cun kan nunnak ah hin ningcang tein zumhtlak tein kan nun zumhtlak tein rian kan ṭuan a si si ahcun pakhatnak ah zeidah kan co lai kan ti si ahcun ṭuanvo ngan deuh pekmi kha kan co lai. I tahchunhnak kan Bible ca chung a langhmi ahcun a bawipa nih thongkhat pekmi um, thonghnih pekmi um, thongnga pekmi um. Thongnga pekmi pa nih cun bawipa thongnga na rak ka pekmi khan a miak thongnga ka chuahpi e tiah khan a chim. Sihmanhsehlaw thonghnih zong nih khan a hun chim ve thongkhat nih khan cun nang cu mikhep kha na si caah tiah a ti i a tangka kha a ning tein khor ah a cawh i a chiah i cu tikah cun i ṭha te i a rak letthalmi hna pawl cu zumhtlak sal na rianṭuannak ah zumh na tlak a ti i anmah le sining hoih khan rian dang zong kha a pek chap hna ti kha kan hmuh i cucu Pathian laksawng a si. Kan Cathiang Biakam Thar chungah hin sui luchin phun nga kan hmuh. Pakhatnak cu nunnak sui luchin ti si. James dal khat caang 12 le Biathlam dal hnih caang hranak ah hin kan hmuhmi cu hneksak nan si lai i cui hrawh khawh lomi hna hneksaknak nih a tei khawh lomi hna pawl cu nunnak sui luchin nan co lai tiah timi kha kan hmuh. Kan ralpa Satan nih hin hehchet hrawhhral hi a kan timh peng ve. Cuticun aa zuam peng, a kan hneksak peng, a kan hrawhhral peng, sihmanhsehlaw kha vialte kha kan tei khawh si siah kan cun nunnak sui luchin nan co lai ee a ti. Pahnihnak ah dinnak, dinnak sui luchin tiah kan hmuh i Timote kuat hnih dal li caang riatnak ah khan kan hmuh. Cucu Khrih a rat ṭhan a hngakmi hna pawl kha Khrih ratnak a hngak mi hna pawl kha dinnak sui luchin a co ding an si a ti. A pathumnak cu sunparnak bawi luchin a ti i cucu tukhal ṭha a simi man phalh chommi tukhal si loin atu caah luhloh a siang bakmi lahkhah ca men i pastor a ṭuanmi si loin dawtnak member dawtnak thinlung taktak he rian a ṭuanmi pastor pawl cu sunparnak bawi luchin an co lai ti kha Peter kuat khat dal nga caang hnih in caang linak ah kan hmuh. Hi cu bantukin a palinak ah cun lawmhnak sui luchin ti si ṭhan i Thessalon kuat khat dal hnih caang hlei kuan caang 20 kar caang 20 tiang ah hin kan hmuh. Cucu Khrih sin ah midang a ratpitu hna le cu hna cu zumhnak in a ṭhantertu hna kha khakha pawl kha an si a ti. Cu pawl cu lawmhnak sui luchin an co lai a ti i hika hin keimah nih ka vun ṭial cham chommi cu missionary pawl zong hi lawmhnak sui luchin an co lai ee ti kha kan hmuh. I cu bantukin a panganak cu a uai kho lomi a uai kho lomi sui luchin ti an ti ṭhan i i Korin kuat khat dal kua caang 20 le caang li in 27 ah kan hmuh i cucu fel tein a nungmi hna pawl fel tein a ummi hna pawl cu a uai kho lomi sui luchin laksawng ah pek an si lai ee tiah kan hmuhmi si. Hi ca cun nihin ni kan nunnak Khrihfa thil thuam tling kan hruknak ah hin hawi hnu ah a phichuak kan hmuh hnga ding pawl kha kha pawl kha an rak si. Sihmanhsehlaw kha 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 ṭha tein kan hruk duh lo felfai te kan um ve lo si si ahcun Zumtu si ṭung i zumhtlak lo i kan nun sual si ahcun Korin kuat khat dal thum caang 33 le 15 nak ah kan hmuhmi cu kha laksawng vialte kha an sung dih lai ee a ti. Cun a pahnihnak cu Salm 51 le Johan kuat khat dal khat caang kuat ah kan hmuhmi cu naa lawmhnak kha a tlau lai. Cun Pathian he nan i pehtlaihnak zong kha a der thluahmah lai ee. Cun a pathumnak cu Khrih na upat kho ti lai lo. Jesuh Khrih na upat tuk ṭheo tawnmi kha na upat kho ti lai lo i midang ca zongah san na va tlai kho ti lai lo ee a ti. I a palinak cu zei a si kan ti si ahcun Pathian nih a dawtmi fale hna cu a chimhhrin tawn hna bantukin chimhhrin na tong lai ti kha si ko. Fungfek tuk na tong lai. Khrihfa ka si ti ṭung i Pathian duhning te na nun lo. Khrih thil thuam tling, Khrihfa thil tuam tling ṭha tein naa hruk duh ṭung lo si ah khan cun fungfek tuk chimhhrin na tong la ti kha Hebru dal 12 caang nga in caang 11 ah hin kan hmuhmi a si. Hi cha cun hi pawl kan hun zoh tikah kan thih hnu i biaceihnak kan va kan va phanh te tik ca lawng khi a si lo. Hi kan nun lio ca hrimhrim zong hin kha pawl kha kan cungah a phan hnga ding pawl tete kha kan hmuh khawh. Hi ca cun zumhnak dik timi kan ngeih taktak a si cun kan nunnak thlennak hi a chuahpi ko ee ti hi kan chim khawhmi a si. Hi ca cun James dal hnih caang 17 nak ah hin kan hmuh khawhmi cu Cu bantukin zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko ee. Ti. Kan zumhnak hi tuahsernak ṭha a chuahpi ṭung lo si ahcun cu thil cu zeihmanh a si lo, a lak a si ko ee tiah kan ti. Na Khrihfa sinak khan zeihmanh aan ṭhathnem lai lo ee tinak a si. Na Khrihfa sinak nih zeihmanh thluachuah zong aan phorh lai lo ee tinak. Hi ca cun dawtmi nulepa u le nau hna nihin ni ah Khrihfa kan sinak ah a biapi ngaingaimi cu kan biachimmi, kan tuahsermi, kan lungthin chungah kan ruahmi le kan ziaza vialte hna hi Pathian hmaika ah kan i kalpi hnga dingmi an si ti kha chimh kan duh hna i hihi an biapi tuk hi. I voidang zong ka chim pah ṭheo tawnmi tahchunhnak pakhat tein ka bia donghter ka duh. Tarpa pakhat hi nupi pali a ngei an ti. Nupi pali a ngei i a dawt ngaingai ko hna. Sihmanhsehlaw dawt deuhmi le dawt deuh lomi kha a ngei ve an ti. Thih a hung za cang i ka thi cang lai a ti tikah kha ka thihnak tiang Hodah a ka zul kho lai tiah a ti hna an ti. A dawt bikmi nu kha an nu kha au i kha na ka zul kho lai maw a ti. I cu a dawt bikmi nu nih cun a timi cu kan pa keimah hi na ka dawt tuk ti hi ka hngalh ko. Na ka zohkhenh tuk, na ka zonghhramh tuk. A fak sual lai, a ngaihchia sual lai ti hi na ka phang tuk i na ka dawt tuk ti ka hngalh ko. Sihmanhsehlaw kei cu thlan tiang lawng lawng kan zulh lai i thlan khawh hnu khi cu bye bye kan ti lai i nangmah te lawng lawng na kal ko lai e a ti ti si. A pahnihnak nu kha a auh ṭhan. A pahnihnak nu nih a ti ve mi cu si na ka dawt ka hngalh sihmanhsehlaw keimah tham cu pakhatnak na nupi cungah khan na lungdi a riam lo i mah cu pei na ka dawt ko cu. Sihmanhsehlaw na herhnak paoh zong hin na ka hman i hehchet tiah na ka zohkhenh ko. Sihmanhsehlaw kei cu inn tiang lawnglawng hi kan thlah khawh lai i inn ka hram in bye bye kan ti lai i cun na kal ko lai ee, kan thlah kho lai lo ee a ti ti si. A pathumnak kha a hal ve ṭhan i ah kei zong hi ka si kho lo. Thlan na tlaknak ah na thlan khor ṭha tein kan cawh dih lai, kan zohkhenh ko lai, na thlan tlamtlinnak ah kaa zuam ko lai. I thlan tiang cu kan zulh lai i thlan khawh hnu khi cu bye bye tiah kan ti ve ko lai ee a ti ti si. A palinak nu cu au a palinak nu nih a timi cu kei cu Hi vawlei cung i na nunnak na hman lio ah zei na rel na rel tuk lomi a um maw um lo ti hmanh na hei ka hngalh lem lomi ṭha seh ti zong i na ka cawmh doih lomi khi ka si ko na tein kei tu nih cun thlanpi nih na kalnak tiang zong kha kan zulh thluahmah ko lai ee tiah a ti. I a nupi pakhatnak cu hodah si kan ti si ahcun minung i a nupi pakhatnak cu kan pum hi a si ee. Kan pum hi kan i daw tuk i ka pum a zaw sual lai, ka lu a fak ai, ka kut a fak ai ti kha hehchet kan i zohkhenh. Kan i dawhnak hnga ding caah kan i ṭamh. A phunphun in kan i tuam mawi kan pum hi. Sihmanhsehlaw hi tluk i kan i dawtmi kan pum hi thlan tiang lawnglawng khi a kan zulh a kan zultu ding a si i thlan khawh hnu ah khin cun kan nunnak taktak timi kan thlarau nunnak cu bye bye a ti ve ko lai. A nupi pahnihnak cu zei a si kan ti si ahcun hehchet thilo nung lo in mitkuh vuai lo te hna tiang zong in kan kawlmi kan suingun kan chawva kan inn le kan lo kan motorka kan ngaihchiah kan thilri pawl khi khi pawl khi an si. Khi caah khin he chet tiah zeitluk in dah rian kan ṭuan. Cun kan minthannak te hna kan degree te hna kha pawl vialte hna caah khin zeitluk in dah kan vai i zuam. Sihmanhsehlaw kha vialte nih kha cun thlan tiang cu chim lo inn ka hram tiang lawnglawng khi an kan thlah khawh lai i kan ngaihchiah kan thilri pawl le kha vialte nih khan bye bye tiah inn ka hram in a kan ti lai i kan nunnak taktak cu amah te khan a kal ding khi si ko. A pathumnak a nupi cu hodah si kan ti siah cun kan chungkhar, kan cingla rualchan, kan hawikom, innpa chakthlang, kan dawt tukmi hna pawl kha zong kha kan ruak kuang sertu le kan thlan cotu lawng kha an rak si lai i kan thlan kongkau i tuaktantu sawh lawng kha an si lai i khi hnu khi cu bye bye tiah a kan ti ve ding khi an si. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah zei kan rak rel lomi, sersiam zong kan rak timh lomi cu zeidah si kan thinlung put te hna, kan ziaza te hna, cun kan biachim kan holh rel te hna le kan zumhnak, Pathian kan zumhnak te hna hi zei ah kan rel lo ngaingaimi, kan va daithlat ngaimi, kan nunnak a le um ve ṭungmi hihi kan thih hnu i thlan pin tiang zongah a kan zul i biaceih bawi Pathian hmaika tiang a kan chuahpitu hnga ding taktak cu hihi an si. Hihi caah hin zeihmanh kan tuaktan duh sisai lo, kan i ralring lo. Sihmanhsehlaw hi nih hin Pathian hmai kha a kan chuahpi te lai i hi pawl vialte hi Pathian nih a hei zoh te lai tikah aw ka fa nang cu na nun lio ah hi thin pei na rak si hi hi thin pei bia na chim hi hi thin pei mi na rak hlen na hi hi thin pei thil ṭhalo na rak tuah hi ti te hna kha a kan ti te hnga ding khi si. Cacun nu le pa u le nau hna tuchun caan ah sawm kan duhmi hna cu Khrihfa kan thilthuam thilthuam tling hi a sawhsawh in ruat hna hlah usih. Palinak ah chia hna hlah usih. Pakhatnak ah chia hna usih law cu te cun kan zumhnak hi ṭhanter hna usih. Pathian nih a lawmhmi zumtu si hna usih. Pathian nih cohlanmi zumtu si hna usih tiin ka bia ka donghter. A thei ngaitu nan zate thar in Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh.